Ja nüüd on mul hea meel kutsuda pulti advokaat, samuti vabakutseesindaja Villu Atsman, kes on töötab advokaadibüroos Trinity, on vastutav partner, vist kui ma õigesti tõlgendasin su tutvustust ja Villuga seob meid ühine tutvus, ma arvan, viimase 20 aasta jooksul, isegi teatab akadeemiline vendlus ja Villu on muuses inimene, kes on ainsa Eesti advokaadina esinenud ka Euroopa inimõiguste kohtus sõnavabaduse teemal. Aga praegu me palusime Villut siia, et valgustada pisut teemat autonoomia ja õigus ja samuti võib-olla tuua ka paraleele teise vabakutse esindajate hulgast, kuidas moodi on, kas on ka sarnased probleeme advokaatide hulgas, kui need, millest me täna räägime, aga palun Villu. Tere, arstid, vabakutse esindajad, professionaalid. Et minu tänane ettekanne on siis jah, autonoomiast ja õigusest ja ma panin taga üks väikse intrigeerivama ala pealkirja, et siis oleks natuke huvitavam. Palju ma sellel jõuan peatuda, ma ei tea, aga ma korra mingil hetkel talle katsun ka vastata. Aga ütleme, et kuna ma olen selles õndsas seisundis, et ega ma päris täpselt ei tea, mida te minu ettekandelt ootate, siis ma lähtun sellisest vabade assotsiatsioonide meetodist, et minu ettekanne saab olema selline küllaki eklektiline uitmõtet kogum siis sellel teemal, mis mul nende asjadega nagu pähe tuli. Ja ma nüüd ei pretendeeri sellele, et ma selle teema just kui mingi tervikliku käsitlusena siin nagu avan või annan teile täna mingi sellise konkreetse õigusalade nõu, et kuidas kuskil nagu käituda. Aga et mõte oleks nagu ikkagi see, et ma suudaks teile anda võib-olla mõne nagu väljast poolt mitte taapärase võib-olla mõtte ja see nagu see intrigeeriks või initsieeriks teid ise oma vahel siin diskussiooni jätkama, sest minu hinnangul nüüd see eneseregulatsiooni tähendus või eneseregulatsioon toimib keelgi selle kaudu, esiteks selle vajadus selgub sellest, kui me midagi välja ütleme, et kui te oma vahel midagi välja ütlete, siis see vajabki teie eneseregulatsiooni. Ja see eneseregulatsioon ise hakkab ka sealt peale, et te selle välja ütlete. Et siis see on minu ettekande eesmärk, et teid kutsuda siis pärast oma vahel diskuteerima. Struktuur on umbes selline, et ma siis katsun vaadata veidi siis autonoomiat, arstide professionaalset autonoomiat, kuidas veidi õigus seda reguleerib, katsun siis võrluseks esitada paraleele advokaadikutsest, advokaadikutsealasest aukohtupraktikast ja siis kohati siduda teemat selliste ülduvitavate ideedega ja ka siis Euroopa inimõiguste alase meditsiinialase kohtupraktikaga. Et see siis, et esiteks räägin autonoomiast ja siis kolmest võib-olla üks dimensioonist minu arvates, kus siis autonoomia on piiratud. Nii, ma olen need mõtted siia, et esimene punkt siis on see autonoomia selline mõiste, ma katsun sellest natuke rääkida. Teiseks siis, miks see üldse tähtis on ja kolmandaks siis, mis eesmärk on siis selle autonoomia piiramisel. Ma küll alustaks hoopis ühe väikse värvilisema looga, ühe Eesti rahva muistendiga. Ma vist kõik teame seda lugu, et kuidas rehepapp hakkas õnne valama, sulatas seal tina, eks, siis vanapagan sattus talle peale ja noris, et kuule, et mis sa teed seal ja rehepapp müüs talle selle sulatina siis silma rohu pähe maha, eks, kaabu teie kulla eest. Ja siis see vanapagan, siis vana rumal vanapagan, eks ju, kõndis pärast ringi ja kuidas küsiti, et noh, mis juhtus, siis ta ütles, et ise tegi, eks ju. Et ega mis see autonoomia ikka muud on, kui see, et me ise teeme ja ise otsustame, eks. Et aga selleks, et mitte teid tekstiga väga vaevata, ma panen parem pildi peale, siis on kindlasti nagu huvitavam ja siis ma saan lihtsalt siin jutustada. Ma läksin siis lihtsa vastupanu teed, et ma siis googeldasin, et mis asi see professionaalne autonoomia on ja sain vastuseks, et see on siis võim oma kutsealaste valikute üle. See tähendab siis, et professionaal saab oma töös ise teha sõltumatuid otsuseid.
Nüüd, kuidas on advokaatidel? Advokaatidel on kutsetöö tagatised üsna selgelt väljendatud seaduse tasandil. Advokatuuri seaduse kohaselt on siis advokaat õigusteenust osutades sõltumatu ja juhindub seadusest. Seal veel kutsealasest praktikast ja headest kommetest ja nii edasi. Aga põhimõtteliselt sõltumatu juhindub seadusest. Nii et seaduse tasandil on advokaadi kohta öeldud, et temast ei olla kõrgemal või kõrval või ümber kuskil kedagi, kes tal annab töökäsu, et kuidas ta oma tööülesande peab tegelikult lahendama. Nüüd ma üritasin nagu sama asja teha arstide puhul. Ma pean tunnistama, et ma jäin päris jänni. Et ei leidnud ma seda arstide sõltumatuse paragrafi kuskilt Eesti seadusest, ei leidnud ma teda ka Eesti arstieetika koodeksist, ei leidnud ka Eesti arstide ametivandast. Isegi vist maailma arstide vandas nagu väga seda välja ei tulnud. Ta ainukene koht, kus ta üldse oli siis, nagu siin eelpool ka viidati, päris mitmes ettekandes, oli siis maailma arstide liidu eetika või eetika koodeksis, jah, rahvusvahelise eetika koodeksis, kus ta tõesti on siis, esimene punktina on seal kirjas, et siis arst peab toimima alati sõltumatu professionaalse otsuse kohaselt. Et ma vaatasin isegi läbi ainsaga Eesti autorite poolt ilmutatud siis meditsiiniõiguse nagu raamatu ja seal ka nagu autonoomega seondus ainult nagu patsiendi autonoome, et ega arsti nagu sõltumatusest seal kuskil eriti palju juttu ei olnud. Et ma paneks siia sellise retoorilise küsimuse või mängulise küsimuse natukene, et kujutame ette olukorda, et teil on seal üks juhtum ja tahate seal mingit ravi rakendada, aga ütleme, et tuleb teil terviseametist või ülemuselt või patsiendilt, tuleb ikka nõue kohe, aga mul on nüüd, siin tuleb kasutada seda ravi. Ja argument on see, et aga see on kõige kvaliteetsem ravi. Siis millisele õigusnormile täna arst tegelikult saab sinu viidata, et noh, väga tore, et seda nõuate, eks ju, aga mina otsustan praegu selle. Et ma arvan, tegelikuses see, eks ju, nii toimub, aga täna, kui me nagu õigusest otsime nagu vastust, et mis selle õiguse teile annab, nagu, siis me seda ei leia. Et tot selline on see lugu arstidega praegu, minu hinnangu. Nüüd, miks see üldse nagu tähtis on? Et ega siis professionaalne autonoome ei ole ju nüüd see, et kuskil paneme seadusesse kirja ja või eetika koodeksisse ja siis ta nagu ongi nagu olemaseks. Et minu hinnangul ikkagi selle professionaalne autonoome sisend, nagu siin ka eelnevalt on öeldud päris palju, eks ju, on siis selline superpositsioon nagu teadmistes. Asümmeetri, eks ju, et nüüd sellel professionaalil on eri teadmised, eks ju, sellisel tasemel, kus ta siis selle inimesega või siis jah, keda see puudutab, eks ju, on ta nagu oluliselt erinevates olukordades. Et kui me siin, noh, tooksime nagu jälle, ma toon ühe keelelise näite, eks ju, mul keelega ma ei tea asju palju võrrelda, see on jälle üks iseregulatsiooni vahend, eks ju, aga kujutame ette nagu, noh, üld tead on, eks ju, et juristidele, arstile meid üldse on ladinakeelsed väljendid, mis tavali inimestele nagu ütle suht aast midagi. Aga võtaks veel ühe näite näiteks, et ütleme, et te kasutate küll keelt, kus on nagu parem ja vasak, eks ju, aga ütleme, et patsient räägib keelt, kus on näiteks päikesepoolne ja mitte päikesepoolne, eks ju. Või et teie keeles on näiteks kollasel värvil nagu viis, nagu varjundit, eks ju, aga te räägite inimesega, kelle keeles on ainult nagu must ja valge. Et no ma veedaksingi seda, et nüüd see autonoomia ongi kutsutud nüüd selleks, et seda nagu arusaamatust, mis sealt pinnalt võib tekkida, et seda kompenseerida. Et me ei saagi eeldada, et seal toimuks ikkagi täielik selline mingi empaatiline arusaam, kui inimestel on teadmiste baas ikkagi erinev. Nüüd lisaks sellele sisendile, mis siis nagu autonoomel on, selle teadmiste mõttes või meisterlikkuse mõttes, ütleme siis on meisterlikkus, on siis autonoomel ka väljundega, ta mingi asi iseneses ei ole, eks ju. Ja see väljund meil on siis inimkonna siis üldisemad hüved. Arstidel on selleks tervis ja advokaatidel on siis selleks õiglus. Ja ütleme tegelikult ka sellest nüüd nendest kõrgematest väärtustest annab siis tuletada see Eesti arstide autonoome tegelikult kuidagi ka nagu läbi õiguse. Et ta ei ole küll otse kuskil kirjas, eks ju, aga kuna te seda kõrgemat väärtust nagu teenite, et siis te ei allu mingi konkreetse isiku nagu korraldustele, juhistele või nõusolekutele, et ta allute siis nagu mingitele kõrgematele väärtustele, eks. Et siit minu aast me olemegi saanud nagu kolm sellist autonoome põhilist elementi, eks ju. Üks on meisterlikkus,
eriteadmiste kõrge tase, teine, eks ju, see on siis see kõrgem väärtus, see eesmärk, kuhu teie tegevus peaks olema suunatud, ja kolmandiks siis autonoomia enda olemuslik element on siis iseregulatsioon. Ja tegelikult, kui me nüüd vaatame need kolm elementi, siis klassikaliselt öeldakse, et need on motivatsiooni kolm elementi. Ehk siis ma ütleks, et autonoomia tähtsus seisneb selles, et arst oleks motiveeritud ravile. Ehk siis arst, kes on meisterlik, kes tegutseb nagu eesmärgipäraselt parandada tervist, ja kui tema iseregulatsioon või eneseregulatsioon toimib, ta võib olla kindel, et tema ravi on õigustatud ja on õiguspärane, isejuuse tulemust ei anna. Ja see kindlus on see, mis nüüd peaks arstil siis anna motivatsiooni ka tõesti ravida. Et kui see kindlus nüüd nagu puudub, eks ju, siis arst muutub ettevaatlikuks, on ju, hakkab nagu ravist hoiduma ja hakkab otsima, eks ju, muid vahendeid. Et selle autonoome, nagu minu arvates selle tähendus on siis nagu motiveerida arsti ravile, pelgamata, eks ju, mingit õiguslikku vastutust või midagi muud seal juures. Nii. Ja miks siis seda autonoomet veel piirata, eks ju? Võiks ju teha ta nii võimseks kui võimalik ja oleks ju ravi no, eriti hea, eks ju. Aga nüüd õigusülesanne on siis luua selgust ja kindlust ja alustage mind sellest, et õigusega saab piirata üldse seda, eks ju, mis õigusega on üldse antud. Et kus see autonoome nagu õiguse mõttes siis ikkagi tuleb üldse. Nüüd õigustervise kaitsele on meil antud põhiseaduses, on üks põhiõiguseid. Ta on seal sätestatud küll üsna lakooniliselt, et ühe lausega. Et kui te vaatate näiteks, et kui palju paragrahve käib selle kohta, et inimestel on õigus seaduse kaitsele ja õigelasele kohtupidamisele, noh, siis on neid seal nagu hulginist, eks ju. Aga kui ilmselt selle põhiseaduse koostamise juures oli ka rohkem juriste kui arst ilmselt. Mina küll ootan põnevusega, millal lõpuks see selline vabadusetuse nagu vastandina tekinud demokraatlik riik ja kõik see protsess nagu ja seadusriik ja kõik see nagu läheb läbi teadmiste põhis ja infoühiskonna lõpuks nagu terviseühiskond, eks, et kõrgemaks väärtuseks tuleb ühel hetkel nagu tervis, et praegu me oleme ikka nagu hädased nagu vabadust ei ole jätti. Aga ühesõnaga, siis riigil on kohustus see tervise kaitse tagada ja ma julgen siin nagu väita, et selle kohustus üks element on tagada siis selline arsti abi, kus arst on autonoomne ja patsiendil on õigus riigilt nõuda, et ta sellise arsti abi tagaks. Ehk siis see baas nagu õigus, mis siin nüüd nagu on, ei ole mitte arstide enda õigus olla autonoomne, kuna te olete arstid, vaid selle taga on patsiendi õigus nõuda tervisekaitset. Ja tervisekaitse saab toimida, kui seda annab autonoomne arst. Riigi ülesanne ei ole ka ainult siis nüüd tagada see autonoomia, vaid tema ülesanne on ka see autonoomia nüüd välja arendada ja seda kujundada, piiritleda. Et siis teise sõnu, et seda autonoomia piiritleda niimoodi, siis et temast saadaks ühtemoodi aru, arstide käitumine oleks mõistlikult ettenähtav ja tema teostamine siis ei kahjustaks ei patsienti, ei meditsiini ega arstide enda rolli ühiskonnas. Nüüd kui teha vahe kokkuvõtte väike, et seal alguses nende küsimuste kohta, et on ta siis nüüd see tõbi või ideaalseisund või kas õigus on ravi või normaaltingimus, siis noh, selle jutu järgi tunduks nagu küll, et ta on ideaalseisund, eks ju, ja õigus peaks siis tagama selle normaaltingimusena tema kehtimise, eks ju. Aga kui me edasi hakkan vaatama, mida siis Eesti seadusandlus selle nende piirangutega nagu teeb Eesti arstide osas, kuidas seda autonoomiat nagu piirab, siis mulle küll nagu etteruttavalt ei nagu mulje hetkeks, et Eesti seadus vaatleb seda autonoomiat nagu mingit tõbe, eks ju, et mida tuleks nagu, noh, nagu mida parem üldse mitte mainida ja jumalest see leviku peaks kuidagi nagu ära piirama, eks ju. Et see on nüüd minu hinnang. Aga nüüd siis läheks nende piirangute juurde. Et esimesed piirangud on siis avalikes huvides. Vaatame siis, mis seadus arstidest räägib, kuidas siis advokaatidel on ja mis siis sellest arvata. Aga jällegi ma ei tahaks teid selle tekstiga kinni hoida, et ma näiteks parem ühte pilti, et kuidas selle teadusega meil lood on. Aga ise alustaks siis võib-olla sellest, et arstide kohta ütleb siis võlaõigusseadus, et tervishoiuteenus tuleb osutuda arstiteaduse reeglite järgi.
Eesti arstieetika koodeks ütleb siis seda, et arst peab oma tegevuses lähtuma teaduslikust meditsiinist. Ja? Et läbi siis Terviseameti õigused teostada järelevalvet saab siis see lepinguline regulatsioon ja eetikaregulatsioon avaliku õiguse tähenduse ehk nagu seaduse nagu tähenduse. Ehk siis arstide tegevuspiir, eks ju, see autonoomia piiratus, nii-öelda meisterlikkuse poole pealt on teaduslikkus. See ei ole mitte alati nii olnud, eks ju. Et see on ikkagi meil siin viimase sajandi või isegi mitte selle, et õiguse tasandil kuskil oleks kirja pandud, et mingi distsipliin peab lähtuma teadusest. Ma isegi ütleksin, et arstid on siin minu jaoks sellisel mõluval kujul sellise teadmiste põhise ühiskonna nagu eestvedajad. Et tõesti, et teaduslikult tuleb asja lähtuda, eks? Mitte mingiski muust asjast, et kui nagu õiguses on kirjas või seaduses. Et tega ajaloosse nii ei olnud. Et ma siin iluti sattusin näiteks lugema toreda Euroopas Stefan Zweigi raamatut Eilne maailm Euroopa mälestused. Ja, et Zweig on selles mõttes kiht inimene, et ta on selles eneseregulatsioonis hästi markantne kuju, eks ju. Ja tema kirjeldab seal kuskil 19. lõpundi Viini, eks ju, kus siis süüfilist raviti seal siis selle mürgise jala hõbedaga. Et ma ei tea, kui palju sa need patsiendid sellega nõus olid või olnud või kui populaarne see täna on või kui teaduslik ta on, eks ju. Aga ilmselgelt ajas need asjad nagu muutuvad. Ja ma tahaksin siit kõrvalpõike nagu edasi minna sinna, et minu arusaamisel nüüd kaasaja teadus on märkimismäärselt vabanenud nagu mingis sellisest mõteviisest, kuskil on mingi üks õige nagu lahendus, mingisugune dogmaatiline lahendus, eks ju. Et tegelikult on palju õigeid lahendusi, eks ju. Et suure osa oma elust, näiteks meditsiini toel elanud siin üks füüsik Stephen Hawking, eks ju, on pakkunud välja sellise idee nagu mudel sõltuvast realismist. Ja selle kohaselt siis kehtib paralleelselt, eks ju, ja samaaegselt ühele siis mingisuguse juhtumile väga palju erinevaid seletusi, mis kõik kehtivad. Küsimus on nüüd selles, mis selles konkreetses reaalses olukorras on kasulik. Kas kiirus, kas odavus, eks ju, kas tervis, millisest mudelist nagu vaadata, eks ju. Nii et need teaduslikkuse piirid ei pruugi alati, eks olla võib-olla täiesti selged. Advokaatid osas siis ütleb meile seadus, et advokaat on kohustatud kasutama kliendi huvides kõiki seadusega kooskõlas olevad vahendeid ja viise. Ehk siis advokaatide puhul, eks on mitte teadus, vaid seadus. Seadusega kooskõlas viisid sobib. Siin võiks pikalt jätkata seda teooriat, et kui selged või ähmased on need piirid, et mis on seaduslik ja mis ei ole seaduslik. Aga ma siin ühe näite ikkagi tooks. Advokatuuris oli meil üks kaasus, kus advokaadile siis esitati kutsetegevusega seotud altkäemaksu süüdistus ja advokaadi volitused otsustati siis peatada. Ja põhjuseks oli siis see, et advokaadi tegevus mitte ainult ei pea olema seaduslik, vaid ka peab näima seaduslik. Mina siis esindasin selle advokatuuri ja advokaat siis kaevas selle otsuse kohtusse, väites, et tema oma klientidele ütles, et tal on süüdistus esitatud, eks ju, ja klientid vastasid talle, me teame, väga hea, aga palun esinda meid edasi, me tahame, et sa oleksid endiselt meie advokaat. Advokatuur sellega nõus ei olnud. Ja see otsus jäi ka ja kohtumenetlus ka jõusse. Ja millele ma seal nagu tuginesin? No, tuginesin nagu kahele ja süksele, minu arvates nagu olulisele printsiibile. Üks oli nüüd nagu see, et ikkagi seaduse huvi käib kliendi huvist üle. Et kliendi huvi peab ikkagi mahtuma sinna seaduse huvi sisse. Ja antud juhul siis oli seaduse huvi see, et õiguse mõistmine peab ka näima aus ja sõltumatu. Ja kui seal osaleb, eks õiguse mõistmises osaleb advokaat, kes on kriminaalsüüdistuse all, sõltuma sellest, mis saab, siis see ei näi aus ja sõltumatu. Ja teine oluline printsiip, millele ma seal tuginesin, oli siis see, et nüüd kohtul on ikkagi väga limiteeritud ruum nagu võimalus sekkuda kutsealase organisatsiooni nagu tehtud otsusesse. Et sisuliselt keegi teab hoitsinga mängiva inimese teooria, et siis oluline ei ole mitte mängu tulemus, vaid mäng ise. Et kohus saab kontrollida ainult neid mängureeglite järgimist. Ta ei lähe kontrollima, et mis pidi olema õige tulemus või mitte. Et
Kui nüüd minna Euroopa Inimõiguste Kohtu praktika juurde siin teaduslikult mittepõhjendatud ravi küsimustes, siis võib-olla viimasest ajast ma mainiksin võib-olla siin nagu kahte kaasust. Et üks on siis 2014 on Turisotto versus Itaalia, kus siis nõuti degeneratiivsele ajuhaigusega patsiendile ravi nii nimetatud siis stamina meetodil, mis oli siis parasjagu katsetamisele määratud, eksperimenteerimisele ja mõnedele patsientidele seda siis seal anti, kuid milles siis selle konkreetsele patsientile nagu keelduti. Teine kaasus on Hristosov versus Bulgaaria aastast 2012, kus siis oli päris mitmeid seal terminaalseid vähihaiged, kes siis nõudsid ka ravi, mis parasjagu teistes liikmesriikides oli katsetamisel. Aga seal Bulgaaris öeldi, et siin seda teile seda ravi ei anna, et ka keelduti. Ja nüüd inimõiguste kohus leidis siis mõlemal juhul ikkagi, et demokraatikus ühiskonnas olid need keeldumised vajalikud, õigustatud, sest reeglite pärane teaduslik põhendatus puudus. Ja teise printsiibina kohus leidis ka, et ta ei sekku tegelikult sellesse, kas see ravi oleks olnud tulemuslik või mitte, ta seda jõudse juuri, vaid jällegi ta ainult vaatab seda, kas mängureegleid järgiti, ehk kas põhjendused üldse esitati, miks selle ravi ei saa. Muses nende selle vähihaigete ravikaasuses seal oli ka kohtunikutel oli kaks eri arvamust, kus nad siis väitsid ikkagi seda, et kui teaduslikult põhjendatud ravi tulemusi ei anna, eks ju, ja on seal väga lühikselt prognoosi tähtajad, eks ju, et siis peaks olema sel keeldumise otsusel veel mingid täiendavaid põhjendusi, et miks siis keelata nagu teaduslikult mittepõhjendatud ravi, et eksperiteerimis oleme ravi, eks ju. Et peaks täiendavalt veel põhjendama. See peab olema rohkem põhjendus kui lihtsalt see, et ta täna ei ole tunnustatud. Niisiis, meisterlikkus on meil piiratud seaduslikult ja teaduslikult põhjendatavate valikutega ning kohtud kontrollivad siis nende teadusliku sisu, näiteks eelkõige seda, kas siis mängureegleid järgiti, kas need teaduslikud põhjendused lihtsalt olid arvestatud. Nii. Nüüd siis piirangud patsiendi huvides. Siin siis vaatame, mis leping räägib siis arstidele. Ja teame enam vähem, kuidas siis advokaatidel on. Ja siis samamoodi, et mis sellest siis nüüd nagu arvata. Aga jällegi, see on teil materjalis olemas, et mitte teid tekstiga segada. Kui ma samal ajal räägin, siis ma parem näitan pilti. Ma ei tea, paljud teist ära tunnevad, et tegelikult töö juures teete umbes sellist asja. Tuleb nagu lepingupartner ukses sisse ja hakkate ravima. Advokaatidel on küll nii, et alati kui mul keegi ruumi tuleb, siis ma lähen ja teatan. Võib-olla meditsiiniliste põhjustel seda ei saagi alati teha, aga ma olen mõelnud, et mis on see selline sümboolne element, kui ma lähen arsti juurde, mis nagu signaliseerib, et ma nüüd astusin lepingusse, eks ju. Et, ma ei tea, kehaline või märgiline või mingi selline. Et arstide kohta ütleb võlaõigusseadus, et nad vastutavad teenus osutaja kõrval siis ka isiklikult ja et nad võivad tervishoiu teenust patsiendile osutada üksnes tema nõusolekul. Ja? Siin ka täna juba öeldud, eks su voluntas aegrotti suprema lekseks. Ja? Et sellega on nüüd siis varasem arsti autonoomi, ütleme siis tänapäeval siis selle inimõiguste tõttu siis ikkagi hästi intensiivselt nüüd piiratud, et inimesel endal on õigus oma elu ja tervise üle. Ja? Et kui meil nagu siin sajand või rohkem tagasi ja sealt edasi veel oli ikkagi selline paternalism, eks ju, et arst teadis, mis on nagu hea, see oligi tema vastutus, eks ju, siis nüüd inimõigustega on siis eelmise sajandi keskelt see patsiendi autonoomia nagu jõuliselt sisse tulda. Ma täna juhan tegelikult nagu pigem sinna, et see pendel on läinud nagu täiesti nagu teise serva, eks, et ühel hetkel, et see patsiendi nagu õigused lähevad nagu nii suureks, on ju, et kui sinna nüüd nagu tasakaalu ei tule, siis arstid lihtsalt jäävad maha ja kogu see asi ei ole ühiskonnale nagu hea. Aga et inimõiguste teadus on kahtlemata tõesti noorem kui arstiteadus, on ju, inimõigused ei ole nii vana nähtus üldse. Õigus küll, aga mitte inimesõigused. Ja samas siis see tänane arstiteaduse areng, eks ju, on nüüd jõunud selleli, et see õigus tervise kaitsele on ikka saanud väga palju nagu uue sisu, et nagu need ressursid, mis on nagu avanenud, on ikka nagu märkimisväärselt nagu muutunud. Et enam ei ole küsimus nii palju selles, et kas on ressurssi nagu tervist kaitsta, vaid kellel ja kuidas on selle ressursile nagu juurde pääs.
Ja ma julgeks siin väita täna selle ühe sellise olulise väitena, et nüüd selleks, et püsiks tasakaal ühest küljest siis meditsiini võimaluste vahel ja teisest küljest nüüd inimeste õiguse vahel nagu tervisele ja elule, et olukorras, kus siis need teadusmuka arendab neid arstiteaduse võimalusi ja tervisekaitsmise võimalusi nagu edasi, sellega, et sa seda tasakaalu hoida, tuleks arstide autonoomia võtta ikkagi väga erilise tähelepanu alla. Sest muidu, ma arvan, me jõuame nagu olukorda, kus need teaduse saavutused, mis ühiskonnale võiksid kasu tuua, jaotuvad ühiskonnas väga ebaühtlaselt või ebavõrdselt või jaotu üldse. Nüüd advokaatide puhul näeb seadus siis samuti ette selle isikliku vastutuse, eks ju, solidaarselt selle büroo pidajaga ja samamoodi ta on siis kohustud järgima kliendi juhiseid. Tavaliselt ma noorematele kolleegidele selgitan seda umbes nii, et klient on sellepärast nagu tähtis ja tema juhis on kõige tähtsam, et klient on ikkagi meist targem, et ei ole seda superpositsiooni ja targem on ta sellepärast, et ta oli niivõrd nõtikas, et ta oskas meie poole pöörduda, eks ju. Selles seisneb tema tegelikult tarkus, millega ta meist on nagu kaugelt üle. Nüüd just advokatuuri kaasusest siis selle kohta, et kuidas see lepinguline suhe siis on, vaatamata sellele, millise juhise klient oli annud. Eks ju, et kas kliendi juhis läheb siis nüüd nagu üle sellest seadusest või lähe, eks ju. Ja meil oli üks kaasus, kus siis advokat soovis lõpetada aukohtu menetluse, eks ju, aegumise tõttu, kuna teda ei saanud enam karistada, asja oli ära aegunud. Advokatuur ikkagi tahtis asja edasi menetada, et anda oma kutsealase hinnangu, eks ju. Ja advokatist läks kohtusse ja vaidlesime, koos ütles, et saab küll anda kutsealast hinnangut lihtsalt ilma karistamata ka. Aga asja ise seisnes selles, et sellist oli selline olukord, kus klient oli annud spetsiifiliselt väga spetsiifilise ülesande, mille advokat oli ka kindlaks teinud, et palun maa tagastada ja siis advokat oli ka seda esindanud ainult maa tagastamisel. Aga siis seal paralleelselt samal ajal selgus, et maad saab ka erastada. Ja aga sellest nüüd advokat unustas seda klienti eks informeerimast ja pärast selgus, et ta vist erastas selle maa nagu ise. Et, ja siis advokatuuri aukohus leidiski, et see on nagu sellise teadmiste siis selle superpositsiooni või selle asümmeetria kuritarvitus ja oleks tulnud vaatamata selle, et kliendi juhis oli spetsiifiliselt nagu üks, eks ju, oleks pidanud siiski aru saama, et tema huvi on laiem ja teda informeerima ka teistest võimalustest. Eks. Et selle alusel võib siis nagu väita, et see patsiendi või kliendi nõus oleks siis ei anna tegelikult meile õigust ebaseaduslikuks või ebateaduslikuks eks ju, aitamiseks. See tähendab eks ju, seda eesmärki, tervist, õiglust tuleb meil sättida kõrgemale ja teinekord eks ju, see annab meile sellise autonoomsuse otsustada isegi kliendi patsiendi tahte vastu või ka siis, kui seda kliendi või patsiendi tahet ei ole. Need asjad on esil tihti eutanaasia kaasustes, eks ju. Et kui siin võtta üks siis siin on aastast 2002 on Bretti versus siis Inglismaa, kus patsient siis soovis eutanaasiast, ta oli nagu terminaalselt haige, aga mida talle siis nagu ei tagatud. Ja siis kohus leidis, et õieti tehti, et ei tagatud, sest õigus elule ei saa olla nagu, ei saa sisaldada nagu diametraalselt vastupidist õigust, et õigus nõuda nagu suremist. Et õigus nagu tervise kaitsele ei saa nagu, ei sisalda õigust nagu, et õigus nõuda tervise kahjustamist. Et nad ei saa nii vastuolus, ei saa see patsiendi autonoome nagu seal sees olla. Et, ja üsna huvitav kaasus muide on praegult Euroopa inimõiguste kohtus jaanuaris toimus istung ja nüüd ta ootab selle otsust, see on ka suur kojas ja see on Lambert versus siis Prantsusmaa, kus siis aastlik komisjon otsustas lõpetada patsiendi kunstliku elushoidmise ja siis pereliikmed vaidustasid selle, et sellega rikuti siis patsiendi õigust elule. Et see on siis nüüd kõige kõrgemal tasemel arutusel, et saab siis näha, ma arvan, selle aasta jooksul, ehk siis võiks tulla lahend. Nii siis isikliku vastutuse eripära, siis professionaalses elukutses on tõepoolest reegel, seal hulgas siis vaatamata patsiendi või kliendi nõusolekule.
ja see tekitab tõepoolest ka väga ebaõiglaseid olukordi , nagu me nendest kaasustest mõnes mõttes ka nagu nägime . kuid ega midagi , patsiendil tuleb mõista , et inimkonna huvid võivad tema isiklikest huvidest üle sõita , meisterlikkusest ei pruugi loodusliku valiku vastu alati aidata ja kutseala esindajad on ka lõpuks ainult inimesed . ja arstidel tuleb mõista , et oma õiguste ja autonoomsete ja otsuste eest tuleb teil endal seista , olgu need töölepingus või seadusandluses või mujal , ja kõrgendatud teadmiste ja kõrgete eesmärkide või hüvede kaitsmisega kaasneb ka kõrgendatud isiklik vastutus , mis omakorda peaks ka andma õiguse nõuda laiemat autonoomiat . nii , ja nüüd siis kutseala huvidest tulenevad piirangud , jah ? Mis räägib siis seadusarstidest , kes selle arstikutse meil üldse annab ja võtab , nii , kuidas on advokaatidel ja mis siis sellest arvata ? sellised teemad , aga et tekst teid jälle ei häiriks koos minu kõnega , siis parem paneme ühe pildi siia . nii , tervishoiuteenuste korraldamise seaduse kohaselt siis tervishoiutöötajad , arstid ja seal teised , eks ju , on siis seda siis , kui nad on registreeritud , jah , Terviseametis . ja õigus siis osutada seda tervishoiuteenuse annab arstile registreerimine . Mitte superpositsioon , vaid registreerimine annab õiguse . Registrist kustutamine toimub üksnes süüdimõistva kohtuotsuse alusel , eks ju , või siis surma korral . Riiklikku järelevalvet teostab siis Terviseamet . minu arvates autonoomia üks nagu niisugune otsustav element on ikkagi see eneseregulatsioon , eks ju . eneseregulatsiooni omakorda üks nagu väga oluline element on niisugune kestev järelevalve ja kriitika ja ainult kutseala enda esindajate poolt . just see tuleb siis samast nagu sellest , et ainult kutseala esindajad saavad aru , mis on see asümmeetria kõrgem pool seal teadmistes ja mis on tegelikult nende kõrgemate väärtuste taga . nüüd arstikutse , nagu me nägime , eks ju , annab Terviseamet siis ja selle võtab ka Terviseamet , kusjuures ta võtab seda väga erandlikel juhtudel , ja arsti endine mõju siis selle arstikutse omajate üle on väga limiteeritud ja kaugne . no sama probleemi tõi välja siin Soome Arstide Liidu inimene , et seal ka , et antakse nagu avaliku võimu poolt , eks ju , et valatakse kuskilt nagu teile , et te olete arstid , on ju . Et kas see peaks nii olema , eks ju . et ministeeriumi juures meil küll tegutseb see tervishoiuteenuste kvaliteedi ekspertkomisjon , jah , kuid nagu selle nimigi ütleb , siis tema nagu fookus on tervishoiuteenustel ja teenuseosutajatel , mitte tervishoiutöötajal , mitte arstil ja autonoomial . et liiati on seal komisjonil siis ainult nõuandev roll ja ta on pigem osa siis nagu avalikust haldusest , mitte nüüd kutsealasest regulatsioonist ja omavalitsusest , eks ju . et mina ei tea , võib-olla tegelikkuses toimib asi väga hästi , on ilma , et see kuskil õiguses üldse kirjas oleks , aga kui õigust vaatad , siis on nagu arstide võimalused nagu mõjutada seda , kes on arst , suhteliselt kasinad . Ja jälle ma tulen tagasi selle sõnavabaduse ja kogu ühiskonna eneseregulatsiooni näite juurde , üks põhipositsioon , mida ma siis eelmisel aastal seal Euroopa Inimõiguste Suurkojas esinedes nagu kaitsesin , oli siis see , et eneseregulatsioon toimub just enese sõnalise nagu väljendamise kaudu . et kui keegi teab filosoofi Wittgenstein , siis tema hinnangul siis nende keelemängude kaudu , kui me räägime arstide keeles , räägime advokaatide keeles , siis toimub meil nende sisemiste segaduste nagu , eks ju , selline korrigeerimine kogu aeg , on ju . et ütleme , saame tagasiside , on ju , ja korrigeerime . et see on niisugune sõnavabaduse põhimõtteline tähendus nagu laiemalt ühiskonnas . ma küsiks nagu siit , et kui arstidel ei ole otsustavat kaasarääkimist või õigust , kes on arst , siis millal see eneseregulatsioon teil , kust see nagu toimima hakkab ? ma jätan selle küsimuse jälle õhku . et advokaatide puhul otsustab advokaadikutse andmise ja selle äravõtmise advokatuur . Ja aukohtu koosseisu kuuluvad seal ka välised esindajad , aga kõik see toimub ikkagi advokatuuri ja advokaatide enda riisikol . Järelevalvet siis advokaadi tegevuse üle teostab samuti advokatuuri juhatus . nüüd , kui riigiregulatsiooniga veel mingeid näiteid tuua , siis praegu on mu töölaual kaasus , kus siis advokatuur vaidleb ministeeriumiga
et mis peaksid olema riigi õigusabi tasud, eks ju, et noh, kui seal inimestel raha ei ole, et siis riik määrab kaitse ja siis riik ise maksab ka selle eest. Aga see tasude määramine on siis delegeeritud nagu advokatuurile, eks ju, kui siis nagu omavalitsusel organil, kes peaks justkui paremini teadma, kui suured tasud on nagu õiged ja kohased. Advokatuur siis määraski, et noh, teenustasu, et siis 60 eurot tund, et peaks olema nagu kohane siin mõnda aega tagasi. No selle päeval tuli minister, ütles, et ei, et nalja teete, et 40 eurot tund on täitsa piisav, on ja üle üldse, et see riigi õigusabi asi, et advokatid peaksid asutama nagu sotsiaalse abi korras, eks? Et seal ei peagi nagu mingit raha väga nagu teenima. Ja võt, nüüd vaidlemegi siis kohtus, et kui suur see advokatuuri autonoome siis on selle tasu nagu määramisel või on, et tuleb minister, ütleb, et nii palju eelarves raha on, nii palju saate määrata, eks? Aga mis siit nagu arstide jaoks järelda on see, et ma küsin, et kui mingi samasugune otsus nagu tuleks ministeeriumist kogu arstide kogukonna suhtes, eks? Et midagi, mis puudutaks kõiki arste. Et milline organ või kuidas te üldse nagu hakkaksite selle vastu nagu kogukondlikult nagu tööle, et läheksite vaidlusse ministeeriumiga. Et ma ei näe isegi seda keha nagu täna või seda sellist nagu õiguslikku võimalust. Et iga üks peaks nagu eraldi nagu minema. Tundub nii. Võib-olla kuskil on, ma kohe ei näe. Et selline kollegiaalne õiguste kaitse võimalus kohtulikult. Nüüd kui rääkida arstidest, siis kes on arst, kes ei ole arst, kas Euroopa inimeste kohtus ka seal midagi leiab, siis leian ühe kaasuse, see on Prantsusma versus DNA, kus siis distsiplinaarkohus kustutas arsti siis registrist, põhjusel, et ta siis nõustas patsiente ilma siis nõustas ja ravis, siis neid patsiente ilma endaga kohtumata. Ja siis see kaevati edasi ja jälle inimeste kohus, mida siis leidis siin, et tegelikult see ei olnud päris õige. Ja ei leidu mitte sel põhjusel, et jällegi, et kas ta pidi nüüd ravima kohtudes või mitte kohtudes, vaid jälle vaatas ainult neid mängureegleid. Ta ütles, et see distsiplinaarkohus ei toiminud piisavalt avalikult lihtsalt. Ja kuna ta ei toiminud piisavalt avalikult, siis ta ütles, et jah, et see ei olnud õige see registrist kustutamine. Aga tundub, et Prantsusmaal vähemalt on mingi distsiplinaarkohus, mis siis arste saab registrist targustada. Nii siis tundub, et õiguslikult on arstide kutsal on eneseregulatsioon väga nagu nõrgalt tagatud, ma ütleksin, jah. Ja riigi võim on siin arsti kutsalastes küsimustes ikka väga domineeriv. Ja ega ta oma domineerimise juures nagu eriti selle autonoomia, kutsalase autonoomiaga ei tegele ka. Et see on nagu jäetud teile endile. Eks siis mingi kokkuvõtte ka või? Et mis ma siis täna öelda tahtsin. Et esiteks siis, et Eesti õigusaktid arstide autonoomiat nüüd otsesõnu ei maini, eks ju, ja see minu arvates vihjab sellele, et see teema on vähe tähtsustatud. Nüüd teiseks, et professionaalse autonoomi ülesanne on minu arvates motiveerida arsti nagu ravile, eks ju. Et mitte nagu mõtlema, et kuidas mitte ravida, vaid et kuidas ravida ja mitte mõtlema sellel vastutusele, mis seal kaasneb, eks ju. Et kolmandaks, et arstid on siis piiratud selle teaduspõhisusega ja nüüd õiguse roll ei ole, eks ju, minna sinna teaduspõhisuse sisse, vaid lihtsalt vaadata, kas otsustusprotsess, eks ju, vastas mingitele mängureeglitele, eks ju. Neljandaks, et arstide autonoomia on minu arvates väga tähtis nüüd tasakaalustamaks seda arstiteadude arengut tagajärgi ja sellest tekivad võimalikult nagu selle kasu ebaühtlast jaotust nagu ühiskonnas. Et kui seal autonoomet ei ole, siis hakkavad muud jõud seda kasu juhtima, eks ju. Eelkõige ilmselt majanduslikud, võib-olla ka poliitilised ja nii edasi ja nii edasi. Aga võib-olla patsientid lollus, vabandust. Patsientid on targemad, seal oskavad meie pole pöörduda. Eesti arstidel võiks olla, ja viiendaks siis jah, et Eesti arstidel võiks olla õiguslikult tagatud oluliselt rohkem eneseregulatsiooni, just õiguslikus mõttes, sest ma ei tea, võib-olla igapäevaselt tegelikult toimib teil väga hästi ja seal hulgas siis õigust otsustada tegelikult, kes on arst ja kes ei ole arst. Et sellega mina täna lõpetaks, aitäh!